Una vez mi maestro de física, que le decíamos el cabeza de Olmeca, se echó un pedote porque le había caído mal un arroz con leche. Pero el pinche maestro, en lugar de hacerse responsable por el pinche pedote tóxico que se había echado, prefirió culpar al gordo del salón. Y una compañera dice: ¡guácala! ¡Huele horrible como a rata muerta! Y el maestro agarra y dice: ¿no será que ya te andas pedorreando, Peter? O sea, mi compañero gordo. Y el Peter, todo insano, le dice: con todo respeto, está usted todo pendejo. Sí, hasta acá escuché que se está pudriendo por dentro. Y todo el salón nos empezamos a cagar de risa. Pero el pobre de Peter se lo llevaron a la dirección y lo suspendieron 3 días.